2026. Iranoré zettún Amerikaye dhilor mazé aní no fare, ehón de asé Hormuz Funale kúli faribó buli tháijjil, Iranoré bond diyóre, Hormuz Funale de asé abáro Irane bond gorí diyé. Te no fari de asé, íte ki goijjé ela, Iranor címar baáre zaiyóre, ítar jáñs udún buaiyé goi. Ziín Irane sári de, híin bóle Amerikaye dóri félai bolla. Te ehón duniyaye acá goijjíl de, telor bazar homibó, Iran loi de asé Amerika loi sutti óile. Te ehón aró de asé ulda ói giyói. Foóila to túramura telor giya ókkol aitó de híin loi de asé, duniyai túramura soli faijjíl, duniyar bebocáyi ókkol, dec ókkol. Ehón aró muckil ói giyói. FBI na aró fán gorí félaiye Amerikaye. Te aró gal maredde Amerikaye, Irane hoóde Hormuz Funaler mazé ziín main ókkol bicáiye, añár neviye zaiyóre de asé tulá cúru goijjé. Kintu Iranor Hormuz Funaler címar dháke dó zai no fare. Gelde háliya zaibálla kucíc goijjíl, Irane eilla warning diyé de, ar 1 sekend zodi muúmikká aiyé dótte dekíle añár mizaile target ói zabi goi. Héen hoiyé mottor toratori dái ói. Donald Trump e gal maredde, hoóde Hormuz Funalettú añár diyan jáñs óde baári. Hoilla búa hotá hoó. Toi duniyaye de saái de ki? Toi Irane aré eilla sokto abas loiyé de, hottúnor mazé Amerikar jáñs híinoré hámla gorí di. Ítara hoói diyé, tuáñra zodi ek fúça bindu mottor zodi híyantu lor dói tákile, añár targetot foribá. Toi ehón Irane aró kucíc gorédde, ziyán Lohit Sagor buli hoó, Red Sea, yían de asé Yemenor giya loiyóre, Hutir giya loiyóre, yíano bon gorí féla. Duniyai aró muckilot fori giyói. Ehón de asé, ítara de asé 14 dinolla zuddó bondo gorí féla, zibá hotábattára soillé, aijjó foijjonto hámela no óiyo. Kintu Amerikattú de malamal beggún céc ói giyói, tarálla cúzuk óiyo. Jáñs ókkolor mazé ziín átiyar ókkol no accíl, ehón de asé jáñs ín fúrar, átiyar aní aní Iran loi larái abar gorí féla. Kintu Iranoré modot dibálla Cine adde Raciyaye difens sistem ókkol, ziín hañdor loiyóre peleng félai di fare, iín ókkol, dhoilla bodhoilla mizail ókkol, bigganik ókkol Iranor mazé foóñsa cúru diyé. Yureniyomor ziín de asé mizail ókkol bana, kemikal ókkol lage, iín ókkol foóñsa cúru. Ocúd, háiddo, fottí ekkán proyozoniyo ziníc ókkol Iran foóñsa cúru. Toi Irane hoói diyé de ki, añára laráilla 24 góntattú 24 gónta fustut. Te Amerika, onorá dekíba, óde óde céc muúntu Amerikattú mana foribó. Irane no manibó, kiyólla? Iranor sáte Allah asé de étolla. Iranor sáte duniyar mumen murubbi ókkolor, duniyar ziín sóiyi imandar asé, iínor dua asé. Beiman ókkolor dua de asé, iínolla asé de. Ziín munafek musolman ókkol asé, iínor dua de asé, itarálla asé de. Te yíanolla ítara de asé, sóiyi dile Allaré dóri táikke de. Tará hoiyé de ki, añára Allaré baade honikiyóre no mani, honó supar pawarore no mani, Allar muúntu baade oinno kiyór honikiyór muúntu no zukiyum. Ehón Arob dólaye no fari, Amerikar uore boroca no gorí ehón de asé, Pakistanottú fous nizaiyóre mutayen gorér, Saudi Arobot jet pelen ókkol mutayen gorér, Iranottú basibálla ela. E duún Arob dólaye ettór Yurop cóo beggúne dhoradde. Ehón de asé, Yuropottú uddúa Iranor fokké aizargói. Espin hoóde yían de asé Netur membor. Yuropor dec. Espine de asé, ete din bái honó Yuropor dec Iranor mazé ki no accíl, embasitor ofis no accíl. Espine nize bade gelde háliya hoói diyé de, añára de Iranor sáte somporko goríyum, Iranor mazé embasitor ofis kúliyum. Toi báiyain, kúcir hóbor aró laibó né? Aró de asé Franse Iranolla bút diyé, onorá zano. Gura Yuropiya hoódde ki, añára de asé ar Amerikar uore ki no goijjúm, acá no goijjúm, nirbór no goijjúm, añárar fostuti añárattú luwa foribó. Ze hálot óiye, ehón de asé duniyaye hoódde ki, Iran só lomboror mazé supar pawarot tíai giyói. Fañs lombor dóra betu pawar ola asé, betu dec. Ehón só lomboror betu óilde Iran. Duniyaye hoódde. 30cán decé larái gorí de asé, Iran loi no fare, Amerika supar pawar ói baade dua. Te Allaye taráre supar pawar Allaye diyé de no né? Toi aró de asé Amerikar guttósar gurinda faáti ókkole ehón hoódde Iranor kómota kessú no home. Tui ottú kessú dóngco gorí faijjós de. Iranor kómota meçir bútore. Iranottú ziín de asé mizail ókkol, dron ókkol, átiyar ókkol asé, iín beggún meçir bútore házar házar mojjut asé Iranottú de. Irane ehóno sailé házar házar mizail estemal gorí faribó dinor mazé mariyóre. Iranor hálot bedicá ítara hoódde. Toi Amerika Israile ziyán sal híyan no fare. Israilottú monce óiye de Iranoré niukliyar estemal gorón, kintu Israile no faribó. Toi ehón Hezbollah loi Israil loi bicí larái soler, Hezbolláre yó Israile de asé Lebanonot zaiyóre marer, Lebanonor manúic ókkol cóhid ói zargói, aziya de asé 20-30 zon cóhid óiye, Hezbolláye marer, Israilor híin mari féler, Israilor híin fous marer dua. Lamattú yó soler larái, ottú yó soler. Hezbolláye roket marer, ar de asé lamattú yó hámla gorer. Israilor híin de, beiman ókkol híin de asé, kintu lamat laine muúmaikká gorí larái goille no fare. Eleng loi aiyóre hámla gore dua. Tarare de asé, ítarar baf asé Amerika, lal kutta. Ine de asé lal cóijja buli hoó, ítara de asé, e híte modot donor zoriya. Ar de asé duniyai hoódde ki, Donald Trump ar demak thík nai, ítar de asé mentality thík nai, híte razar laikká manúic no, ítar zubano thík nai, ítare hoódde dabai gorí dhaktor cek diya foittó demakot, demakot dabai mara foittó. Íte fool sol ek sáte ekkán ekkán hoór. Toi bicí kúci lager báiyain, Irane hoódde honó tuáñre sán no diyum. Irane hoódde ki, tui zodi añár corot manos, Amerikaye no manibálla kucíc goijjé de honnán hoilé, uranium bóle sáf gorí Iranottú gosái diya féla foribó. Ar mizail sistem ziín asé, híinot asé homa féla foribó. Héinla ói hoór bar, Irane hoódde honó ottót no fare. Ar de asé, Hormuz sunalor mazé Amerikattú yó pawán gorá foribó. Amerikaye fúañti security dibó. Irane hoódde tor Middle East or gáñthi iddúa nizaitó hoódde éçe de asé, abar tui añár héçe goli óre cíyar boni faros néki? Toi iín loi de asé, tará no bone, kintu zedún giya de asé, sanction ókkol Iranoré maijjíl iín lei félaibo buli hoi tará de asé hoiyé, hokkán hotálla buli no bone. Yá yó de asé tará dini dec acábadi, muúntu de asé cukti óibo buli hoi. Toi báiyain, hóbor eddúr, onora de asé murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. Fottí hóbor saito mone hoilé mor Facebook ore follow gorí rakíba. Mui uggwá Sadik Hussain 270 YouTube channel kúillom, mui bar bar onorare hoór, uggwá ki subscribe gorí rakíle time or héçe hóbor faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amerika dó Iranor negotiation fail ónor fore de asé Middle East or mazé asé de dec ókkolor mazé beca beci larái tension bari giyói hoódde. Itará de asé ehón oinno oinno decor mazé zaiyóre beca beci doroza baijjar hoódde temporary defense olla buli. Aijjar report onuzai yián zana zadde Middle East or mazé asé de dec ókkole de asé ehón temporary defense olla buli oinno oinno decor mazé zaiyóre beca beci request ókkol gorér hoódde itarare defense goríbolla buli. Ére hás gorí hokkán diyan dec de asé beci hoódde, zedún ki Saudi Arab, Qatar, Oman, Dubai, iíne de asé beca beci kucíc ókkol gorér hoódde defense olla buli. Itará hoitó sádde, añára de asé Amerikar beca beci sena ókkol añárar decor zaga di, añárar decor bát di, añárar decor faní di, añárar decor thiañ diyére de asé añára faliyére rakílam. Añárar decor mazé hóraf somoi ailé añáráre basaibólla buli. Itará de asé ze somor mazé añárar hóraf somoi aiccé, itará de asé añáráre defense no goríyére uldha de asé Israiloré defense goijjé, en hoitó sádde. Ehón muúmor larái ibár de asé, ué de asé, ehón fottí ekkán dece de asé defense olla prepare lor, en hoitó. Hás gorí Saudi Arab ziyán asé, yíane de asé Pakistanore blackmail goré, dómki der, en hoitó sádde. Saudi Arobe hoitó sádde, añára loi Pakistan loi ze uggwá agreement asé, 5 billion thiañ dim buli hoiyére, Pakistane zodi ke añáráre air defense olla zodi ke modot no goré de óito gile, añára de asé ibá bondo gorí dim, en hoitó. Age lóti uggwá Pakistan loi Saudi Arab loi agreement accíl. E duní decor mazé honó ekkán decor uore attack goré de óito gile, duní decor uore attack goijjé buli mone gorá zaibo, en hoiyé. Yíane de asé Saudi Arabor mazé attack goijjé. Ebare asé Saudi Arobe Pakistanore dhaikkíl. Pakistane sáf goríyére mana gorí dil de, añára de asé Iranor uldha zaiyére Saudi Arabor mazé attack gorí no faijjum, larái gorí no faijjum, en hoiyé. Kintu akérottú aiyére ar no fariyére de asé Saudi Arobe ehón thiañr uore dómki diyére de asé aziya Pakistane de asé 13,000 foijjonto military, 18 foijjonto fighter jet, éilla oinno oinno bodda bodda cargo biman ókkol Saudi Arabor mazé asé de Al Abdulaziz airportor mazé foóñsai diyé hoódde. Muúntu zodi ke honó attack goddé óite gile, yían Iran ók, yían de asé Israel ók, muúntu defense goríbolla buli.